Nabesj Koep hou op d'r Geburtsdag ein Kuckucksuhr geschenk gekrege. Jeder, dä koam, moscht die Uhr bewundere. Koep freide sich ömmer, wenn d'r Kuckuck bie ein voll Stund ut d'r Türke rutkoam un Kuckuck reep. Du koam die Saak mit die Vogelgripp. Henne un Jeese moscht man benne haute. Un die ärm Duve woodte en d'r Duveschlag faasgezat. Jeder wor bang, dat d'r aangestecke wood. Man woos jo ja nit mie, wie man sich schütze kós vör de Vogelgrippe. D'r Dokter mende, man kös sich impfe latte. Ävver et wödde wennig Impfstoff doa. Wedder och wat d'r Koep ding, um sich vör de Vogelgripp te schütze. Dä ding et Türke van de Kuckucksuhr tonagele.